Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох дедаӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Шыхулъагъуэ программэр. Алий гъэлъхуэщым. Дедаӏуэгъухэм нобэрей нэтыным и щхьэщӏэдзапӏэмкӏэ наӏуэ зэрыфхуэхъуащи, зи гугъу тщӏынур мазэгъ зэднэкӏам зи махуэщӏу щыта, адыгэ литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа ди нэхъыжьыфӏхэм яхэта Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэращ. Икӏи сызэхэзыххэр акъылэгъу фыкъыздэхъуну къыщӏэкӏынщ, зи ныбжь хэкӏуэтахэм къыщымынэу, ди еджапӏэм щӏэс ныбжьыщӏэхэми, адыгэ сабийхэращ мыбдежым зи гугъу сщӏыр, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэшхуэ Ахъмэт Мухьэдин и творчествэм, и гъащӏэ гъуэгуанэм щымыгъуазэ яхэткъым жысӏэмэ. Икӏи пэжым ухуеймэ, и сабиигъуэр, щӏалэгъуэр здэкӏуа Куэшхьэблэ и мызакъуэу, хьэкъыпӏэкӏэ адыгэ псори, Къэрэшей-Шэрджэсым ис дэтхэнэри зэрыгушхуэ тхакӏуэшхуэ гъуэзэджэт Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэр. Икӏи мы псалъэхэр зыкӏи егъэлеякъым. Абы и гъащӏэмкӏэ дыӏэбэмэ, ар Хьэбэз районым хыхьэ Зеикъуэ, япэм Хьэтӏохъущыкъуеижькӏэ зэджэу щыта къуажэжьым 1170 гъэм июлым и тӏощӏрэ тхум къыщыхъуащ икӏи ар щапӏащ мэкъумэшыщӏэ унагъуэ къызэрыкӏуэм. Ахъмэтым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэ гъэщӏэгъуэнхэм я гугъу тщӏагъэххэщ, и усэхэу композитор цӏэрыӏуэхэм макъамэ зыщӏалъхьахэми фыщыдгъэгъуэзащи, ахэр иджыри зэ къедбжэкӏыжынкъым. Нэхъыщхьэр аращи, Мухьэдин и дэтхэнэрей тхыгъэри цӏыхухэм, нэхъыбэу сабийхэм япэгъунэгъуу щытщ. Абы и щхьэусыгъуэр ахэм къыщетхэкӏахэм езым и щхьэкӏэ зэрыхэтаращ. Зи гугъу тщӏыхэм ящыщщ Алий гъэлъхуэщым жыхуиӏэр. Мыр адыгэбзэкӏэ къыдэкӏа нэужь, аргуэру урысыбзэкӏэ 1702 гъэм Москва щытрадзэжащ. А гъэ дыдэм итхащ Щынэ ӏэрыпӏ цӏыкӏу, къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым дунейм къытехьащ Джэдэхъу шу, Щӏымахуэмрэ тхьэкӏумэкӏыхьымрэ зыфӏища и тхылъ гъэщӏэгъуэнхэр, нэгъуэщӏхэри. Адэкӏэ ди нэтыным пытщэкӏэрэ фыкъыдогъэблагъэ ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха Алий гъэлъхуэщым жыхуиӏэу Ахъмэтым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏам федэӏуну. Ар зыгъэзащӏэр Къэбэрдей-Балъкъэрым драмэмкӏэ и театрым и артистхэращ. Аращи, дотӏыпщ макъыщтэр. Уи щӏалэм и дунейщ, Ибрэхьим. Тӏэкӏу къытхуэзэшауэ къыщӏэкӏынущ. Ди папэ къэсыжащ. Лӏожь, Алий, сыт укъэгумэщӏа? Уигу сыкъэкӏа? Атӏэ, уэ апхуэдизрэ укъэкӏуэжатэкъыми. Сэр-щэ? Сэ уигу сыкъэкӏакъэ, Алий? Уэри, уэри сигу укъэкӏатэм. Накӏуэ, Алий, накӏуэш. Индрис, нобэрэ пщэдейрэ зыгъэпсэху, пщэдеймыщкӏэ дежьэжынщ. Хъунщ, дэгъуэщ, Ибрэхьим. Ибрэхьим мэлыхъуэфӏщ. Гъэ къэс абы премие кърат. Мы гъэм Москва выставкэм ягъэкӏуэнущ. Иджы гъэмахуэ зэманым Ибрэхьим къущхьэхъум зэрыкӏуэнум зыхуегъэхьэзырри, и унэм щӏэсщ. Фаризэти губгъуэ лэжьыгъэм хэмыхьэу Ибрэхьим здрихьэжьэну гъуэмылэхэр, хьэпшыпхэр хуегъэхьэзыр. Алий цӏыкӏу фӏы дыдэу елъагъу и адэ-анэр. Ар мэгуфӏэ абыхэм я цӏэ фӏыкӏэ щраӏуэкӏэ. Ауэ иджы щӏогупсыс и адэр гъэмахуэ псом зэримылъагъунум. Атӏэ, Фаризэт, сэ уэтэрым сокӏуэж. Мыгувэу къущхьэ дыблэкӏыну къыщӏэкӏынщ. Щӏалэм хуэсакъ. Дыхуэсакъынщ. Узыншэу фыщыт. Гъуэгу махуэ, Ибрэхьим. Ибрэхьим и щхьэгъусэм и ӏэр иубыдыжщ, и пщащэ цӏыкӏу Цацэ и щхьэфэм ӏэ дилъэри щӏэкӏащ. Унэм щӏэсахэм ар куэбжэм нэс ягъэкӏуэтэж. Ауэ а псом япэ гупкӏэм итӏысхьа Алий цӏыкӏу зэкӏэ гум къикӏын мурад имыӏэу шыудзым зыхегъэбыдэ. Къакӏуэ, Алий, къикӏыж. Ар сыт, си фӏытӏэ цӏыкӏу, зыкъибгъэнауэ ара? Хьэуэ, мамэ, сэ модэ къуажэбгъум сынэсым сыкъелъэнщи сыкъэкӏуэжынщ. Хъунщ-тӏэ, псым уимыкӏ щӏыкӏэ къэгъэзэж. Хъунщ, мамэ, сэ иджыпсту сыкъэкӏуэжынщ. Нуа! Гъуэгу махуэ! Узыншагъэ фиӏэу къэвгъэзэжыну! Гъуэгуанэ техьахэр къуажэбгъум нэсащ. Алий цӏыкӏу илъагъухэр апхуэдизкӏэ фӏэхьэлэмэтт, гузэрысым дихьэхати, абы и анэр къызэригъэгугъари щыгъупщэжащ. Алий, цӏыфу кӏуэж иджы. Папэ. И адэм и цӏэр жиӏэ щхьэкӏэ, Алий и нэ фӏыцӏэ цӏыкӏухэр зэтедияуэ зэплъыр езым бгъурыс Индрисщ. Алий и гум идакъым и адэр иутӏыпщыжу езым къигъэзэжын. Пэжщ, къуажэм деж апхуэдэ бгышхуэхэр щыӏэкъым, дыгъужьи зэи щыплъагъункъым, атӏани ар шынэкъэрабгъэу жыпӏэ хъунукъым. Сыт щыгъуэ ар лӏы щыхъунур, иджы гъэлъхуэщ къудейм нэс кӏуэн шынэмэ? Алий и адэм ар гум къригъэкӏыжыну щыжиӏэм, и жагъуэ ӏей хъуащ. Абы хуабжьу фӏэфӏт гъэлъхуэщыр илъагъумэ, щынэ, чыцӏ цӏыкӏухэм тӏэкӏу ядэджэгумэ. Сыт ищӏэн, и адэм здишэн идакъым. Гъэзэж иджы, щӏалэ, атӏанэ сыкъэкӏуэжмэ уздэсшэжынщ. Папэ. Алий шыудз щхъуантӏэм нэхъри зыхигъэбыдэ щхьэкӏэ, адэм и ӏэпщэ лъэщхэм къыщаӏэтым. Уай, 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 сэри сынэкӏуэнущ, папэ. Алий цӏыкӏу и нэпсхэр щилъагъум, Индриси гъыным хуэдэу игу къызэфӏэнащ. Индрис щӏалэщӏэт. Гъэ къэс къущхьэхъу къыздрихти, хьэблэ щӏалэ цӏыкӏухэм я пхъэхъурей топ зырыз къахуихьт. Къущхьэхъум щилъэгъуа мыщэхэм, щыхьхэм, губгъуэ бжэнхэм я хъыбар яжриӏэжт, ядэджэгут. Псом хуэмыдэу зэрыщӏалэ жан, зэрыщӏалэ губзыгъэ цӏыкӏум папщӏэ абы Алий фӏы дыдэу елъагъу. И бгъэсыркъэ, Ибрэхьим, иджы дунейри хуабэ хъуащ. Дауэ хъун, зиунагъуэрэ, и анэр гузэвэнкъэ? Сэ сыкӏуэнщи, и анэм жесӏэнщ. Ибрэхьим ищӏэнур имыщӏэу Алий гум илъ щакӏуэм тригъэтӏысхьащ, езы Алий мыгъыхха хуэдэу увыӏэжри и нэпсхэр илъэщӏыжащ. Индрис и псалъэхэр абы зэуэ и гуапэ хъуати, ар зэуэ фӏэщӏалэфӏти, Алий пхуимыщӏэн щыӏэтэкъым абы и цӏэкӏэ, къагъэна щхьэкӏэ Алий иджыри и гур сабырыжатэкъым. Ар и адэм зыгуэркӏэ фӏэкӏа пэтми, и анэр нэхъ къытегъэнэгъуейт. Алий и гуапэтэкъым и анэр къызэригъанэр. Абыхэм егупсысу здэщысым, Алий къилъэгъуащ Индрис къигъэзэжауэ гуфӏэжу къызэрыкӏуэжыр. Ар къэсыжри, занщӏэу гум зридзэщ, вожжэр къызэщӏикъуэри. Мис иджыщ Алий и гур щысабырыжар. Махуищ енкӏэ зызыгъэпсэхуа шыхэр лъэхъуу кӏуэт. Алий зэхищӏэтэкъым шэрхъхэр мывэм щыдэпкӏейкӏэ зэрыдридзейр. Ар хуабжьу гуфӏэрт и адэр здэщыӏэ гъэлъхуэщым зэрыкӏуэм папщӏэ. Зиплъыхьурэ и гъусэхэм яуэршэрылӏэрт. Уэри си ӏуэху, сэ иджы щӏалэжь цӏыкӏухэр къызэмыхъуапсэмэ. Дауикӏ, дауикӏ, абыхэм ди мэлыхъуэ пщыӏэр зэи ялъэгъуакъым, Алий. Сэ ди нанэ деж сыкъэкӏуэжмэ жесӏэжынкъэ слъэгъуа псори. Уӏуейм пхуэӏуэтэжын а къомыр. Уэлэхьи схуэӏуэтэжынумэ. Ар умышынэу гъэлъхуэщым ущӏыхьэф нэужьмэщ. Уэ ара абы жиӏэр, уэлэхьи сымышынэн, папэ. Алий апхуэдэ щӏалэкъым, Ибрэхьим. Ар шынэкъэрабгъэхэм яхыумылъытэ, уэрикӏ. Хъунщ, хъун, деплъынкъэ и лӏыгъэм. Деплъынщ, папэ, деплъынщ. Псыкъиуа иныр уэру къызэжэх къуэ кӏуэцӏым нэсахэщ. Къуалэбзу макъхэми дахьэхауэ, Алий цӏыкӏу зэрыс гур бгыщхьэм дэкӏт. Абдежым къызэхахыр. Дэгъуэу йопщэ. Фӏыуэ, фӏы дыдэу. Сыт ар зэпщэр, папэ? Къамыл жыхуаӏэращ. Зырызщ иджы апхуэдэу бгъуэтыжынур. Къамылрэ. Пшынэ папщӏэу адыгэм яӏэу щытащ. Абы ириджэгурт, кърифэт, къамылапщэ здэщымыӏэрэ ягу нэсу щытакъым. Макъ дахэ иӏэщ, апхуэдэ къысхуэпщэхун, папа? Иджы къамыл ящэжыркъым. Абы и зэманыр кӏуащ. Сэ пхуэсщӏынщи, Къущхьэхъу дыкъыщикӏыжкӏэ къыпхуздэсхьынщ. Гур уэх щхъуантӏэм зэрыдэлъадэу, Алий къилъэгъуащ дыгъафӏэм кӏэрыт чэтышхуэр, кхъуэщын плъыжь зытелъ унэ хужьыр, адэкӏэ пыӏудзауэ щыт гуэзнэчыӏуэр. Хьэ бэлацэшхуэхэр банэу къыпежьащ. Ауэ Индрис мыр сыт, мыр сыткӏэ зэджэ хьэ къарэжьым псори дэсабырыжащ. Алий къэшынащ а хьэшхуэхэм къыщаувыхьым. Хьэхэр ӏуихури, Ибрэхьим Алий гум кърихащ. Абы иджыщ къыщилъэгъуар джабэ щхъуантӏэ дахэм хъуакӏуэу кӏэрыт щынэ цӏыкӏухэр. Адэкӏи щытхэщ чыцӏхэр, мэджэгухэр, бзу пыджхэр. Ахэрат Алий плъапӏэу иӏэжыр. Асыхьэтым чыцӏхэр къызэрехужьауэ къыхуожэ. Ахэр къэсхэри гум къыбгъэдэлъэдащ. Хэти гум дэпкӏеящ, хэти Алий къаувыхьауэ пэкӏэ еутӏыркъ. Сыт къытхуэпхьар? жаӏэ хуэдэ. Алий мэгуфӏэри и ӏупэр хузэтехьэжыркъым. Щынэ цӏыкӏухэри къэсыжащи, псоми ядоджэгу. Нэхъ бырдым цӏыкӏухэм ятетӏысхьэну щыхуежьэкӏэ ӏэщӏолъэтыж. Ар тӏэкӏурэ джэгуауэ Индрис къоджэ. Ей, Алий! Къакӏуэ мыдэ унэм! А бжэӏупэм ӏулъ хьэжьхэм сэ. А, хуэмыху. Хьэхэм ущышынэу лӏы ухъун, а? Накӏуэ унэм ныщӏыхьэ. Сэ хьэхэм сащышынэу аракъым, згъэбэнэнукъыми аращ. А, арамэ хъунущ. Алий радиоприемникым куэдрэ щеплъым, Индрис абы бгъэдыхьэри музыкэ къиубыдащ. Алий къеплъэкӏыу гъуэлъыпӏэ щӏагъым щӏэлъ щынэ уӏэгъэр, зи пщэ лъы защӏэр къыщилъагъум, Ибрэхьим и шхэгъу Лэгъупэжь Ӏэдэм и хъыбар ныкъуэжыӏэм къыпидзэжащ. Абы къиӏуэтэжащ жэщ кӏуам мэл хъушэм дыгъужь къыхэлъадэу а щынэ цӏыкӏур къызэриуӏар, хьэхэм а дыгъужьыжьыр ирахужьэу цырыцу зэрызэпкъратхъар. Алий игу зыщӏэгъуа щынэ цӏыкӏум бгъэдыхьэу ӏэ дилъэну хуейт, ауэ зыгуэр игъэузынкӏэ шынэрт. Ӏэдэм дадэ щынэ цӏыкӏум и хъыбарыр иухщ, Ибрэхьими шхэн щигъэтыжри ӏукӏыжащ. Алий а щынэ цӏыкӏум щӏэгупсысу щысщ. Индрис пӏастэ хуабэ, мэлыл гъэжьа, шху ӏэнэм къытрегъэувэ. Иджы фӏыуэ шхэ, Алий. Куэд пшхыуэ щытмэ, лъэщ ухъунущ. Уэ иджырикӏэ укъарууншэщ. Чыцӏ къудей къыпхуэубыдыркъым. Уэрэ абы жиӏэр, щӏэмыпхъуэжам уэри къэзубыдынтэмэ. А, мис аракъэ ӏуэхушхуэр щӏопхъуэжхэри. Шхэ, Алий, шхэ. А шхум уемылъыпу гъэщӏей фӏыуэ еӏуб, ефэ. Зыбгъэнщӏа? Уэрей згъэнщӏамэ. Атӏэ, зыгъэпсэху. Сэ мы щыкъухэр стхьэщӏыжмэ, щынэ цӏыкӏум деӏэзэмэ, уэрэ сэрэ зы щӏыпӏэ дыкӏуэнущ. Сэ сешакъым. Къащтэ, сэ сыгъэтхьэщӏ. Хьэуэ, Алий, хьэуэ. Уэ ухьэщӏэщ, ар дауэ хъун? Сыхьэщӏэкъым, сэ сыгъэтхьэщӏ. Хъунщ атӏэ, щыкъу лъэщӏыр къащти, уэ лъэщӏ. Иджыпсту дыухынщ. Къащтэ иджы, дгъэувыжынхэщ. Мэ, мэ, мыри, мыри, мыри. Ыхьы, хъуащ иджы. Иджы тщӏэнури, Алий. Мис мыращ аптечкэ жыхуаӏэр. Мис мыр гынщ. Мы гыныр щынэ цӏыкӏум и уӏэгъэм щытхуэнщ. Ыхьы, мис мы тхылъымпӏэр абы тетлъхьэжынщ. Мис мы бжьэхуцыр тетпӏэжынщи, мис мы бинтымкӏэ къетпхэкӏыжынщ. Уэри хъункӏэ, итӏанэ хъужыну? Занщӏэу хъужынущ. Къащтэ мыдэ гыныр. Мэ. Тхылъымпӏэр. Мэ. Дэгъуэщ. Мис иджы бжьэхуцыр. Бинтыр къащтэт иджы, бинтыр. Мыри, мэ. Дэгъуэщ. Иджы мис мыбы и лъакъуэ цӏыкӏур зэрыузыр плъагъурэ? Къыщӏэувэжыркъым. Пхъащӏэпшэ хуэщӏын хуейщ ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ хъужыну? Атӏэ, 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 ӏэмал имыӏэу. Иджы дэ тщӏэнур пщӏэрэ? Хьэуэ. Мис иджыпсту мэзым дыкӏуэнщи, пхъащӏэпшэ хуэтщӏын къэтхьынщ. Икӏи тӏэкӏуи дыкъэщэкӏуэнщ. Дэнэ щыӏэ уи фочыр? Сыту пщӏын уэ фоч? Псэууэ къэдубыдынщ. Модэ плъагъурэ мо уафэгум къыщызылъэтыхь бгъэжьхэр? Нтӏэ. Ныжэбэ кӏуам хьэхэм ятхьэла дыгъужьыжьми деплъынщ. Накӏуэ, накӏуэ уэ. Накӏуэ. Индрис лъакъуэубыдыр къищтэри ежьахэщ. Ауэ Алий къыгурыӏуэртэкъым бгъэр лъакъуэубыдкӏи къэбубыд зэрыхъунур. Мэз хъурей цӏыкӏу гуэрым хэтурэ щыхупӏэм щынэсхэм Индрис къэувыӏэри къыщхьэщыкӏуэтыжащ. Ар зэрысакъым Алий гу лъитэри, и щӏыбагъымкӏэ хуэмурэ бгъэдыхьэри бгъэдэтӏысхьащ. Мыдэ къакӏуэт, Алий. Гъуэлъи ныбабгъэкӏэ къызбгъэдэпщхьэ. Алий и пщэр хишу зыкъомрэ къуэм дэплъащ. Абы къилъэгъуащ псы ӏуфэм псэущхьэ гуэр зэрыӏулъыр, бгъэ заули еуӏуу зэрыбгъэдэтыр. Ахэр гъуабжэ-фӏыцӏафэт, я щхьэхэр цӏыкӏут, напӏэхэр хужьт, пэхэр къуаншэу егъэзыхат. Иджы, Алий, уэ мыбдежым зумыгъэхъейуэ щыс. Сыкъыумыджауи унэмыкӏуэ икӏи умышынэ. Сышынэнкъым. Абыхэм я деж нэсыным лъэбакъуэ зытӏущ нэхъ къыщымынэжым, Индрис зэщӏэувыӏыкӏри пэплъэу хуежьащ бгъэхэр нэхъ щыбэлэрыгъынум. Зыми зимыплъыхь къыщыфӏэщӏым, Индрис къыщылъэтри бгъэхэм яхэлъэдащ. Ауэ лы цӏынэмкӏэ зызыгъэнщӏу хьэлъэ хъуа бгъэхэр гузэващэри зэбгрыжахэщ. Индрис зым кӏэлъыпхъуа щхьэкӏэ къыхуэубыдакъым. ӏэщӏэкӏыжыпэ щыхъум, башыр ириутӏыпщри, вууэ кӏуэри дамэ ӏэтам техуэри бгъэшхуэр ириудащ. Арщхьэкӏэ къыщылъэтыжри щӏэпхъуэжащ. Ар къанэри адрейхэр псори заӏэтри лъэтэжащ. Бгъэжь къэнам кӏэлъожэ Индрис, лъэщӏыхьэ. Ерагъыу башымкӏэ лъэӏэсыну лъэщӏыхьэри, къэрэкъэшыр и лъакъуэм фӏидзащ. Бгъэр къэувыӏащ и нэ гъуабжэхэр къикӏыу, губжьауэ Индрис къыхуоплъэкӏ. Шынагъуэт абы и пэмрэ и лъэбжьанэ жанхэмрэ уапэщӏэхуэныр. Индрис зыкъомрэ еплъащ бгъэм, зэребэныну ӏэмалыр къыхуэмыгупсысурэ. Алий бгъэжьым деж кӏуэну пӏэцӏеижт, арщхьэкӏэ Индрис къемыджэу къэтэджынкӏэ фӏэлӏыкӏт. Алий! Алий! Мыдэ къакӏуэ! Сынокӏуэ! Алий къыщылъэтри нэпкъым елъащ. Джабэм псынщӏэу ежэхри Индрис бгъэдэлъэдащ. Бгъэжьыр ныбафэкӏэ щылът, лъакъуэубыдым дэлъ и лъакъуэ лъэныкъуэр щӏэукъуэдиикӏауэ. Алий щыбгъэдэлъадэм ар илъащ кӏуэжын и гугъэу, ауэ башым игъэпӏэтӏэуакъым. Алий бгъэдэмыхьэу бгъэжьыр къызэпиплъыхьащ. И жьэгъум деж зыгуэр къэпщырти тӏысыжырт. И нэхэр гужьеяуэ къикӏт, шынагъуэт уеплъынкӏэ. Дауэрэ тхьыну? Сэ сщӏэрэ? Индрис башыр игъэтӏылъщ, лъакъуэ лъэныкъуэмкӏэ теувэри, атӏанэ кӏагуэр зыщихащ. Бгъэжьым ар тридзэри, езыри епхъухащ. Зэуэ къызэщӏиубыдэри кӏуэцӏишыхьащ. Бгъэжьым зихъунщӏа щхьэкӏэ зыри лъэкӏыжтэкъым. Иджы бгъэ зиӏэ Алий цӏыкӏу дунейр и гуфӏэгъуэщ. Ауэ Тӏэфэ зыфӏища щынэ уӏэгъэ цӏыкӏум къызэримыкӏухьыфыр, зэрымышхэр ӏейуэ и гукъеуэщ. Щынэ цӏыкӏур псым ихуурэ е къыхуихьурэ махуэ къэс щэ псы ирегъафэ, пӏастэ е щӏакхъуэ егъэщӏытэри ирегъэшх, шэ ирегъафэ. Удз щхъуантӏэм хигъэтӏысхьауэ егъэхъуакӏуэ. Уӏэгъэ телъми, лъакъуэ узми йоӏэзэ. Алийрэ Индрисрэ чы цӏыкӏу куэд зэхуахьэсри, бгъэм матэ хуащӏащи, ар абы зэрыщыпсэум кӏэлъоплъ. Щынэ цӏыкӏур нэхъыфӏ хъужащ, ауэ къызэрикӏухьыр лъакъуищщ. Атӏани фӏыуэ машхэ, ӏэрыпӏ цӏыкӏуу ар Алий есащи, сытым дежи и ужь иту къыкӏэлъекӏухь. Щынэр ӏэрыпӏ хъуа щхьэкӏэ бгъэр хуэшхэркъыми, ар и гукъеуэщ Алий. Ауэ махуэ къэси Алий и гуфӏэгъуэщ, мэлхэр, бжэнхэр къытехьэжмэ, куэбжэр къыӏуихыу щынэхэр, чыцӏхэр къиутӏыпщу зэрызыщӏигъэфынур. Ар Алий и къулыкъухэм ящыщ зыщи, махуэ къэси егъэзащӏэ. Мис ноби куэбжэм ӏутщ, хуит пӏащӏэу поплъэ. Эхьэ, Алий! Куэбжэр ӏухи зэщӏэутӏыпщхьэ! Хъунщ! Ар щызэхихым, Алий пӏащӏэу фэ кӏапсэ цӏыкӏур етӏатэ, щынэхэмрэ чыцӏхэмрэ къытозэрыгуэри, Алий кърауд. Пэжщ, ар куэдрэ щылъакъым, къыщылъэтыжри зыми къызэримылъэгъуам иригуфӏэу зигъэкъэбзэжащ. Сыт иджы сэ сщӏэнур, Индрис? Лӏо къэхъуар, Алий. Си щынэ цӏыкӏур къызэсащ, машхэ, мэхъуж. Ауэ бгъэжьыр зэи схуэшхэн идэркъым, зигъэгусауэ щысщ. О, мис ар нэхъ ӏуэхущ. Зигъэгусэпа? Уэрей, сымыщӏэ. Сыт естми сӏихыркъым. Мэжалӏэурэ и ныбэр узынущ. Сыт абы есщӏэн? Абы епщӏэнур, Алий, мо лы ӏыхьэр матэм хуидзэ. Уэ зыгъэпщкӏужи, укъимылъагъуурэ еплъакӏуэ. Итӏанэ ишхыну? Еплъ. Хъунщ. Алий лыр матэм иридзэри, зигъэпщкӏужауэ бгъэм къыхукъуоплъ. Уарэ, уарэ, лы ӏыхьэшхуэр иригъэкъуртӏэхащ. Индрис! Индрис! А, сынодаӏуэр, Алий, сынодаӏуэ. Иджы тщӏэнури? Мо хьэхэм едгъэшх лым щыщ хуэупщӏати, куэду ет бгъэжьым. Хъунщ. Мис апхуэдэу бгъэр Алий шхэным иригъэсауэ, махуэ заули дэкӏауэ зоотехник Мухътар мэлыхъуэхэм я деж къэкӏуащ, ахэр Къущхьэхъу зэрыкӏуэнур яжриӏэну, гъуэгуанэм зэрызыхуагъэхьэзырами еплъыну. Ахэр зэрызэпсалъэм Алий гу лъитат. Къущхьэхъу зэрыздамышэнури фӏыуэ ищӏэжырти, къэкӏуэжыныр и жагъуэтэкъым. Абы игу къэкӏат и анэр, Цуцэ, и ныбжьэгъу щӏалэ цӏыкӏухэр. Ауэрэ псэлъэн щаухым, Мухътар Алий цӏыкӏу зыбгъэдешэ. Алэ, щӏалэ, уи анэр уигу къэкӏакъэ? Унэкӏуэжыну? Иджыпсту, Индрис! Лӏо, Алий! Сэ сокӏуэж мамэ дей! А, гъуэгу махуэ, Алий, гъуэгу махуэ! Ауэ бгъэжьыр. Ау, нэхъыщхьэр къанэрти. Щынэрикӏ, бгъэрикӏ, иджыпсту идгъэтӏысхьэнкъэ гум. Къакӏуэ, Алий, уэри къитӏысхьэж. Нуа! Гъуэгу махуэ, Алий, узыншэу! Гъуэгу махуэ! Гъуэгу махуэ! Узыншэу! Адыгэ литературэм зиужьыным хэлъхьэныгъэ нэс хуэзыщӏа ди нэхъыжьыфӏ Ахъмэт Мухьэдин Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ цӏэ лъапӏэр 1790 гъэм къыфӏащауэ щытащ. ВЦСПС-мрэ Совет Союзым Щӏэнхабзэмкӏэ министерствэмрэ я дамыгъэ, щӏыхь тхылъхэри гъунэжу къратащ. Нэтыным и кӏэм ди дэгъуэхэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэрей ди нэтыным деж фэ зэхэфхащ ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха Алий гъэлъхуэщым жыхуиӏэу Ахъмэт Мухьэдин и ӏэдакъэ къыщӏэкӏар. Ар зыгъэзэщӏар Къэбэрдей-Балъкъэрым драмэмкӏэ и театрым и артистхэращ. Фэ федэӏуащ Шыхулъагъуэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.